A bupa sawm in a sampan man, okhem man, a lu vat tham di a. Tua pan a na lawmte khawlsak maw. Sungpa a lawmte khawlsak. Sang hi a zo hi ziau hi. Martial art lam pen maw, a zui limlim khat pen zu ne zatep ci bang om lo e maw, a tamzaw. Giah nang tawh kibang e, ei lungsim pen. Ei khut khong va hih khial kha leng bel ngat ziau e cit. Hello. Huiva podcast man khan veng buak kik la lo nge. Tuni in a ei mi sungah a tam khen a het lo. Siamna lamah a tam om nai lo, mede ei mi sungah a tam om nai lo, Taekwondo lamah master a man khen ahi U Thang Deih Muang, Facebook khong ahi leh Anthony Zai Deih tawh holimna hong nei nung in a. Hih holimna in ahi leh kuate in phatawm ding hiam cih leh, a diakin a khangnote, mede khangnote a ding zong hoih mahmah kha ding a, tua ciangin a tu hun diakdiak ahi zongin a, a diakdiak in Taekwondo bang hangin thei huai hiam, bang hangin sin huai hiam cihte a kipan nu le pate in a i tate bangcin theihsak huai hiam cih a kipan mede, tua zong tampi takin a knowledge tampi ngah dingin hong lamen ung. Tua ciangin a khatvei ciangin a hih Taekwondo pen tai in ahi mah bangin a pawlkhatte in a a siat nading vive a, mede a siat lama kizang cih tawh a kithei in a i tate bang kilaupih ci ni. Tua leh hih Taekwondo taktakin bang hiam a deihna, Taekwondo sin lengin a bang phattuamna kingah ding hiam? Kitup kilai tawh Taekwondo pen tua dingin a kisin hiam a kipan mede. Tua pen hih Taekwondo a hang pen tampi tak kikumsuk ding hi manin a, a diakdiakin khangnote le nu le pate a dingin zong tampi tak thupi ding. Tua ciangin a i mite, i milip in a i theih huai maw, a theih huai mahmah hih Taekwondo lam tawh kisai tuate kikumsuk ding hiam. Tua ciangin a diakin a Taekwondo bek hi lo, boxing lam tawh kisai hih Malaysia leitang bang hi leh refugee i hihna tawh bangteng ei a ding maban om thei ding hiam ci a kipan mede. Tampi tak leitung bup level ah bangci pai thei ding a kipan tuate pawl kamkupna om ding hi manin a, hun a ngahte in a, tua leh hih lam a lunglutte in a hih podcast a patpat a tawp nong nong ngaihsak ding uh pen hong zawn phapha nuam ung cih hong zak phapha ung. Tua hi manin a, U Zai Deih zong ngei om khen hi manin a kiholimna hong kipan nung in a hong nesak vo le ci hong zawn phapha ung ei. Lungdam ei, tuni hun nong piak U Zai Deih. Mai lungdam hang ei, kipak kei hang ei. Ei zin bang khong kei. Tuni, tun nai 5 ci leng. Sorry peuhmah, ko nai 4 a hong ciang in a, nai 1 na lang bang, nai 1 a minute 20 bang ko hong zekai kha hong in a. Tua leh tu zingsang bang ei teng nong pai ma in a bang khong na sem a maw, tu zingsang na zingsang lam pen bang khong in a na hun na bei a? Zingsang kong pai ma bel tua Kalang zato pia maw. Vengte ci mai ni, Kalang ah kei ZM pana veng palai kei cia maw. Tua damlote khat buaipih pak. Tua khit ciang ziang pai ci dan hi. In kong omna uh pen Bukit Tinggi hi na, Kalang suak pen maw. Kalang pana tawmcik kipai lai. Tua pana ka cycle tawh Kalang ciang. Kalang pana bus in tuang. Bus tuang in a KL ciang maw. KL pana meileng tawh. Meileng pana zia hi in lawp lua kai ciang a direct ang pai lo in a ngaihsun i pau ding le i hih ding pen hih khial kha leng hoih kei vai ci tawh. Ang tung pah leng pen lem lo dei cia maw. Dam taka ang zawi tawn hi ngei. Ok. I teng bang hi le kei bang Mali ka tun ma ka thei khat. Ken Mali pen hi ci khoneu khat sa ziau maw. Khoneu khat sa khuapi khat, Kawlpi bang khuapi khat dan a maw hi dan sa ziau. Khuapi khat hi napi in a, tun bang Kalang le hi teng bang pai leng pen nai 1 le lang, nai 1 kim bang kipai ci, nai 1 lang bang kipai ci ni. Ei zong Tedim le Kawlpi pen lampi hoih mahmah a tang suak hi peuhmah le pen nai 1 khong bek kipai ding e. Ina khuapi khat ding a gamla veve ci ni. Ina hi dan a hun nong piak tun na hun manphate hi teng ah mun dang ah zong vai nei lo hi lo ina na hun manphate ko Huiva podcast a ding hun nong piak pen lungdam mahmah ung ci, lungdam ung ko phapha ung e. Tua le Malaysia pen bang kum khong a tung? Malaysia ka tun na 2014 November kha maw. 2014 November kha. 14 November kha. Ok. KL ka lut bel na 2014 December suak vem. December maw. Kha khat bang sawt ve maw, tua le. Lamkal kha khat a sawt. Saipiu ah. Oh, na khat a maw, lo a maw. Lo lam ah. Lo lam ah, lo lam ah, kha khat khong maw. Kha khua lama sep teng mah va sem. Ok. Tua le hi bang cina Malay na tun tung ina te hi taekwondo lam ding ceng i kipai to ding pen cin ina. Taekwondo lam khong na sin mai ne le, a diak ina, tua mai na Kawlngam na om lai bang sem? Kawlgam lam a bel sang man khit ciang, sang man khit ciang a Mizo gam ah maw. Mizo gam ah. Sang pen bang ciang? Sang tan 10 ciang maw. Tan 10 ciang. Tan 10 ciang man ina tua pan a Mizo gam ah. Zom nawn lo ina Mizo gam ah nuntak khuasak haksatna tawh maw. Mizo gam ah pai, singat maw. Singat ina 2014 January kha khawng maw, 2013 le 2014 kim pen Sen gam ah pai lo maw. Tua Sen gam pan cia ina hi lam ah ang kithawi suak ve maw. Singat hi zaw Mizo gam ah maw. Inn lam ah ka nasep. Tua lai bang hi le 2000 le bangzah kim hi ding a? Aizawl na pai pen, Mizo gam na pai pen ka cihna. Aw, Mizo gam ka pai maw. 2010 kum. 2010 maw. 2009 kum pen tan 10 phi suak ve maw. 2010 ciang a phi nawn lo. Kia i ciang a ut nawn lo. Tua ya, Mizo gam lam ah pai na singvat maw. Singvat. Tua lai bel singat pawi maw tua. Singat bel, ei bang ci dia, ei lung ki nuam lele maw. Ciang ei bang hi le, ei bang hi le i sep sep khat e. Ei Zomite bang ci ni maw. Singat khong pe a ding a, i inn sing ding pen kilei tangtang khol lo e. Innkuan ma sing va ki-at, ma le pa ta sing va ki-at ci khong ai ciang ai na. Ok. Tua le, Mali na tun tung khong bang khong na sem a? Mali ka tun tung bel, Cheras a om ina an saya sem pai. An saya. An saya. Satau saya. Kum bangzah sung khong sem tua an saya? Kum tampi ma sem in. Tua bel kum 3, kum 3 kim khong sem maw. Tua khit ciang ciah Kalang lam ah hong tai suak ve maw. Kituah. Tua le Mali na tun zah bel kum 10 hi dia na hi ma tun. Kum 10. Kum 10. A pha hi ta maw. Bang ci le nop na sa hiam Mali? Nuam sa mai. Inn lam khong bang kingai mahmah i maw. Kingai mahmah ina a yang gam siat teng tawh i thei le bel, a i thei nak le bel, Malaysia i vek ina om thei ngeingai leng ci khat, gam hoih ciang ciah kik ci khat zong maw, ka lungsim ah om. Ciah bel kiciah nuam kingai, i khua, i khua i lei, i khua i lei kingai maw. A yang, i khua un chini ya ta maw. A lem lo cing ta hi bang a Malaysia mah nuam sa le ling ken maw. In i uk khat le i vai, bem pana kei guak bek tung ina tun innkuan tawh hi lai kai cia tampi tak met kisak hin ta. Ka uk khat zong sem thei lai kai cia maw. Ka uk khat taekwondo zong a tawp dong, a tawp dong cih bel om kei in maw. Nang i lunggulh, kei lunggulh na ciang zong zo khin tan zun zom to thei lai kai cia. Nuam sa mahmah ing Malaysia om bel. Tua le, let dekdek ina thu let dekdek ina. Tua le tua, Mali na tuna kum bangzah hi ta nang? Mali ka tuna pen kum 20. 20 val khin ta. Tua le innkuan na nei a kum bangzah khong? Innkuan ka nei a 20, 28, 29 khong hi ta maw. Tun le kum bangzah? Tun bel 34 hi tai. Nau bangzah nei ta nai vua? Nau bel khat le lang maw. Khat le lang. Mai kum ciang Topa maipha khat. Menta pa ding maw. Leitungah champion ngah ding pa. Ok, champion ngah ding pa ang sok len ding maw, mai kum ah. Ya, ok. Tua le zi khong nei baih na kisa, nei hak na kisa? Zi bel, 28 hi ven maw? Ha. A nei hak pawl, a nei baih lua lai keng, a nei hak lua lai keng maw. A hoih bek lian dan hi. A tamzaw in bel a nei kum pen hoih bek sa ngai lel lua maw ta. 19 tan dong hoih bek sa lel lua. 20 tan hoih bek sa lel na, ok. Ok. Lungdam mahmah ei, tua le, i thu let dekdek na kahto mai ni. Taekwondo mah kahto ni. Tua le, taekwondo limlim pen bang hun pana maw, hi a sen nei pi kei phial zong ina hi. Malaysia sese kei zong Kawlpi khong ai zong mate. Nang na khankhiatna khong pan zong hi taekwondo ngiat pen na neu pan na uk maw ai kei leh, bang ci ding ia, bang hun pan a uk kipan ci khat. Tua khat ang dawng thei le cin. Aw, ang dawng thei mah ning e. Hi taekwondo lam pen kei uk taktak pen boxing lam e tua champion lam maw. Tua lam ka ut hi na a yang, lawlaw se tua nungdotna tua kizui na, tua taekwondo lam pen khualam a bang, na thawng ku pen tan 10 kah kum. Tan 10 kah kum hi na, tua kum pen Athakani sangah maw. Athakani sangah tua hi Mizo Falam, Pawi lamte ci mai ni. Pawi lamte le Zomite pen kitum den e. Kitum den ina, kitup den cianga, kei kum cianga, kitupna zong bei tuan lo maw. Tung pan kei ka kah cianga, ken pen Tahan a Sangmuan Khup a cih khat maw. A pa zong karate lam siam. In a pa min tel nawn keng, tu nong nusia khin in maw. Tua a pa kiang sin lo ina, Sangmuan Khup ka lawm ai cia amah kiangah Nanset Khup Vik khong maw. Tua tawmtawm va sin man suak vem maw. Sin man ci cianga tawmvei, ni khat a nai lang sung ci khong maw. Kal nih kal thum ciang Thangmuan Khup kiangah maw. Tua kiangah va sin ina, tua pana kimuang lele maw. Ei le ei thei lo, ei thei lo laitak a kimuang lua. In tan 10 kah kum hin mi kitawng zial. Tua kum a bang mi Falam hi Pawi lamte mi 7 bang tawh kitum kai ve kei guak. Kei guak bek hi lo, ko phuai, a phuai om in maw. A phuai om in a tua pen, a phuai phuai a om in a sang zunthakna lam a maw. Zunthakna lam a pai in a kicheng sok vem. Sung pan amau phuai teng ong lut lian. Ong lut lian in a ko phuai teng lawm teng na leng khe mang dan ai ve. Leng tai mang. Sung pan kei guak bek tai lo ve ci pang. Pang in a, ken tua 7 teng pen va zo suak ve maw. Va zo in a bang ci zawh ka hiam ci leh, tua lai pen kei siamna siam nai lo maw. Siamna siam nai lo. A yang a dan khat, bang ci dia, zawhna kuat ding khat thei e. A hang in a, en tua ciang va thei in a, amau va thei lo ai cia maw. Mi 7 a yang kizo e. Bang ci zawh ka hiam ci leh, ken khat bek gim, a bupa bek gim. A bupa bek gim in a, 7 le khat pen kizo lo ding e. Cik maw na kizo ngei lo di ci mai aw. A yang ken ka lungsim ah a bupa bek sawm di ia. A bupa sawm in a, sampan man, okay man, a lu vat tham di ia. Tua pan a na lawmte khawlsak maw. Sung pa a lawmte khawlsak. 7 a zo hi ziau e. Tua pen ei siam man hi lo. Hi na tung pa amau teng ciang tho khan maw. Ci dan hi na. Tua kum bang, kei nuai, kei kim, kei tua kum na thawng ku kim a, Athakani sangah a kah pawl in bel kei bel ong thei lo om lo maw. In tua kum, tua khawng a zong kitupna a uk lua hi mai. Lolo se tua nong dotna tawh kizui a maw. Tua dan hi mai. Tua ma bel om nai lo cio, tua khawng pan a uk toto cio. Tua khawng a bel uk toto. Tua ma khawng in khawng a neu lai khawng bel kigilo e maw. In mi a kigilo lua hi mai. Sangkana khawng a bang numei pasal hin pawlkhat in bang Thang Deih Muang ci zia ia ka minpi ka sa Singapore tung in a pawlkhat numeite maw. Nang hi dan a dik thei maw ci lai hong khak in a. Lamdang te mete tun nak dik tak ci maw ci khawng e. Tuang cin a taekwondo i mete deng ciang zong gen to lai nin maw. Gen to lai nin. A gilo luai kei neu lai khawng maw. Yen thua khak sa. A thak an zong ko ka ngi. Ka ngi ka cak ka tan get ka tan ko ka ka cak maw. Kei pen a yang kei ka pen 2012, 13 kum, 12, 11, 12, 12, 13 ka maw. Ina tua i ciang a tua na gen teng maw ba kei ka mit kha lui dau doi. Kitu mi den kei ni tang si ma. Kitu mi den. Bora le bora maw. Liam mi den kei bang ka lai sai piang mamma lo e. Okay khong to kideng uh, suang khong to kideng uh ci dan hi na. Kei zong tampi tak thei, lawmte zong tampi tak om maw. Ei kei bang bel a bang hiam. A dah thei nam kai tam thei lo. A gal pana ka ci ling gawp zel e keima. Gal pana mina. Ei ma kitum la munop cita munop e. Eng en leng le ka ci ling gawp zel ina. A thak a in bel thei lo ma tan a gen na tong tan ina. Okay. Tua le Malin tun ciang e le hi taekwondo lam pen sin pai maw le bang kum ka sin? Taekwondo pen ka zop khak len pen 2019. Lockdown ma deuh ma. Kha thum kha kim. Tua pen bingin na pan kipan ngiat sok ve ma. Taekwondo ngiat. Taekwondo ngiat tawh. A sang ngiat a kisin. Sang in a sin pen 2019. Tua kum suak ve ma. Tua kum. Tua ma khong e le pualam khong hi dan siam na sin na khong nei a. Tua dan om tuan kei, kei bel Mali ka tun ciang ka khan sungah maw. Uk nei ciang a. Ka khan sungah uk kai cia kimawl gym lak ciang maw. Ei Chiang Mai maw. Chiang Mai ciang ding gym la zel. Tua pen ka Facebook lawm khat in. Mate, ka Facebook lawm khat in nang taekwondo uk maw. Na ukna kei sang kai veng ci khong maw. Tua ang ci ina sung pana tua ang ci pa pen John Sian Sum maw. John Sian Sum ina movie kizaih ni ci khong ang zawn e. Ei Facebook ei uk teng kilaklak ei ciam maw. Neu lai ci mai ni. Hin khat i siam kei zong ina kipawt papa e. Tua teng tawh lawmte khat ina John Sian Sum ina movie kizaih ni ei lawm. Tua i leh nang zong lusuh ding maw. Na sia mahmah ni ci ei. Hong ci dan ei ve. Hin sung pan. Oh, tua dan ei takin ut mah lo dia. Ci pah maw, ei zong. I sisan zong om sa ci maw. I sisan zong om sa ina. A mi nong en kei ding hi lai maw. Tua pen John Sian Sum ina. Okay. Tua dang ci ciang tua i leh group khat ong thun pah maw. Group ong thun ina tua pana movie group ong thun. Tua khit cianga taekwondo kimuhna khat om, tua pana taekwondo sang na ut nang ci. Sung pan ut mah ci. He, amah mah in ong ci na ut mai ngei ci. Sung pana tua Mungdeih na thei ta maw? Mungdeih thei mah. Mungdeih ina tua na utna ciang ong dot ma Mungdeih in zong ong gen e. Mungdeih zong ong gen ina ko amah menta ding ai cianga. Mungdeih in tu laitak Bupau zong maw, John Sum zong amah zong taekwondo sang ka hi ven. Vanpu tawh ci maw. Oh, hi maw, ka laisai. Ka laisai hi lian o. Ka lai khah buang lo ve, hi lian ai ve. Sungpa kei zong lawp lua. Ka taekwondo sang pen hi tan pana KL tan mahmah pha in te gamla peuh mah. Tua pen bus tawh nasep khit cianga pai zel e maw. Hin tua taekwondo John Sian Sum ina ong hilh ina sung pan Vanpu in ong paipih maw. Vanpu ina a sang lian ang zoppih ci khat. Tua 2019 kha nih kha maw. Tua ina 2019 kha nih kha va sin thei maw. Tua le na sin ci la na lungsim pen bang dan? Ka cem na bang hanga sin maw hi taekwondo pen kinte na deng a ci dan ina. Mi tum nuam kei a, va sin masa maw. Nang in na sin nopna lungsim maw. Na ca lu bang video kizaih ding ai chang ai zong ai a hang maw nang in. Na sin nopna hang taktak tawm ci khat ong hawm sam thei la cin. Tunga bel ka sin nopna hang bel gilo lua kai cianga siam tektek ding ci lian e. Hin gitlohna pen bei ngiat lo e. Hin smart nuam zemzem so maw ding a ci. Tua hina va sin. Ka sin tak cianga kha nih kha thum zong gilo lai. Kha li kha nga kawngkak hi green ciang tung ta. Tua pana a lulua, a lulua dik tektek e. Nidanga pen ka gitloh mi khat ka zawh nading hi mawk ai ve. Tun green belt ciang ka tun cianga ka lungsim pen ama lulua ang kikhel ziau. Kikhel ziau ina a sang ina zong dik nading, kiniamkhiat nading. Khat le khat hi dana, hi dana ka pek teu, ka bang khat peu ka kipiak uh cianga kikun tangtang e. Kikun tangtang ina tua sung pa kei zong a lungsim a lulua mate. Sente, Kalate, minam dang kim tawh a kithuah kai cia tua pen i mit a min ce so vem maw. I min ce so ina tung pa gitlohna hong bei ta e. A tungah ka sim taktak bel nasia mahmah gilo tektek ding na kuamah lau vet lo de ci lian e. Tun tua dan hi lo. A green break ciang ka tun ciangah kong gak eng hi green ciang ka tun ciangah mate ka lungsim pen kiniam khiat tektek kon mek khat ah gentehna la cau ci ding pen bel a lai sai tua teng pen lem vet lo e maw. Nang hoih kei ci ei ci khat ding pen ka lasa hoih tak ci ei a lungkim hi pa ve tua pa. Tua nu tua pa pen hi mawk ei tua pen tua zah in kiniam khiat taka ong om ama lulu in ngom hi mai. Ka kei ka sin ka sin na bel gitlo tektek ding a ci ta he. Kawlpau le faita lo me bo e. Va mi tawh va kitum va siam ding. Kitum bek hi lo va siam ding. Gentehna li le nga tawh va kitum ding va zo ding. Cian ma siamna thei nuam. Ai na tun ciangah bel ding a ciang zom to ni na tawh le. Hih taekwondo pen e le dinga na cih tawh kizom peuhmah inah nang i lut leh nidang a na theih dan ci ni maw, nang pen a taktak mi tum nuam a lut hi na. Tua nang i theih dan le a taekwondo taktak na tun ciang a kilamdan zia maw, a palam pan a muhna le na ut na masakna le a sung na tun ciang na kilamdanna maw, tua na ci e. Kiniamkhiat tektek, green belt bang na ngah ciang a kiniamkhiat semsem ci khong maw. Ena nang i kibang na sak lohna maw. Tua khat taekwondo sinna hanga taekwondo i lamdanna sung mai ve. Tua nang i lungsim kikhelna tua khong hong sung thei lai. Tua bel tampi hi mai maw. Khatna cidamna maw. I cingdam, i cingdamsak. Zingsang nai 8 le lang, zingsang tunga pen nai 8 le langa pen a kimawl i cia huih siangtho e. Huih siangtho hiau yen tua kimawl i khol, i khol pen i mul pana pusuak vive ve. Hina i kimawl cianga a sunga hoih lo khempeuh mate pusuak ina, i ci zong dam mate, i ci zong dam ina sung pan i lungsim, i lungsim lam zong, kimawl gentehna khat veivei cianga kimawl i pelh cianga i lungsim ham e. I lungsim ham ina i kimawl ding i lungsim a om e. A uk khat te mate tua dan hi ina, den nong dotna banga phattuamna le a tuamtuam maw. Hi in i lungsim hi, i ci sa zong i ci malh maw, i ci dam. Hi ba taekwondo lam uk te pawl pen a tamzaw pen zato sikhan tung ci khong om lo deuh e maw. Hi in kei bang taekwondo ka sang ka kipan Pasian thupha tawh sikhan zong va pai nai lo maw. Hi in tua kei a dih hamphatna i ci dam maw. Nina i mai no suah, i lungsim, i lungsimte, i min cia suak ve maw, i lungsim ngaihsutna, mi tawh kizopna, mi tawh bangci dana i ngaihsutnate picing tektek suak ve. Tampi tak om maw, confident zong kinei. Confident pen gentehna Malaysia bang tun i theih dan. Tun mun khatna tuaksuk ding hi ve. Ko veng bang a diak a maw. Veng dang bel gen thei keng. Ko veng bang damiah tam lua e. Damiah tam lua. Zukham nengneng. Ka lang pen tua na min thang ta. Zukham nengneng khat a hoih den ne ba pai uh. Na phone, na van. Inn tun nawn lo. Man hi ta. Tu dong ciang mai lo. Tu dong ciang. Hi na ko omna bang tua bo, tua kim teng ai ciam maw. A lang mahmah na sok ve maw. Ken wa confident. Zong ci mu a pih nei e. Ei lek ei kimuanna ngiat nei e. Hin gentehna hong hih ding ei zong zia i mit cin kilau lo ve. Hong hih ding ai zong a zo, i zo kei phial ai zong lau ngiat lo. Tua kimuanna om. Maw, hin kimuanna om, gentehna bang, kimuanna tawh ngen to suak lai leng. Khuado pawi, Zomi Nam Ni pawi khawngah security kisem den ai ve. Kisem den hinah kitawng om zel ai ve maw. Kitawng zel. Sungpa kei ka tun ciang kitawng kei bo. Deih taka gen e. Kitawng lo ding. Gentehna kitawng lo ding cia hong sat le zong a hangsana a lut. Ei le ei kimuang a lut ngam. Tua pen cinomna zong ei le ei kimuang ngiat e. Kimuang ngiat i cia tua teng tawh kimuanna confident nei maw. Tua khit cianga hih Malaysia lam pen kimuanna zong hi inah, tua khit ciang cidamna, lungsim mavakna zong maw. Hin tampi tak hi mai, hamphat nading maw. Ei a din hamphatna om. Tun hih martial art lam pen maw, a zui limlim khat pen zu ne, za ne, za tep ci bang om lo e maw, a tamzaw. Tua dana zu le za hi a, a omte pen a tawp dong tung lo e. A tawp dong tung lo inah tua khat khangno tia dingin maw, hoih hi. Mate hih taekwondo pen sinhuai hi maw. Senten bang bata khat a nei hi zen ei. En, i mu nai kei, i min tel thei nai kei ven. Senten bata khat a nei ve. Hin, hih pen tampi tak hamphatna nei ken maw. Khangno tia dingin zong deihsak mahmah hi. Taekwondo lam maw. Taekwondo sinna i metna hamphatna tampi tak hi. Tua lak pana kong gen nop behlap lai-ah lungduaina maw. Lungduaina diah nang. Ei khamtung pau le mate. Ei i lakam pau le diah nang. Hih gua pen, gua kilem inah nang suak ve nidang a, tel. Tel thei mah ken. Diah nang mate. Nang suak ve. Nang sia wa. Nang lem. Nang lem suak ve. Kilem inah. Tua pen kidiah maw. Duaisak. Duaisak suak ve. Vaimim khong bang khong hen no mi ciang maw. A gua hing tektek tua le kihen thei lo e. Tua nang pen tui sungah diah i le maw. Zan thapai bang. Zan thapai, pawlkhat a kal bang a diah. Tui sungah diah. Khauh mahmah ve tua pen. A yang i diah tak ciangah hi i deihdeihna kiphek thei kih thei. A yang a diah nang tawh kibang e, i lungsim pen. Bangci ka gen nopna, diah nang tawh kibang ka cih cianginah. Tua i lungsim pen, en pen, kimuanna a pi in nei ta. In, ei lah kimuang khin, en zong kimuang bek hi lo a, en zong a sin ngiat i ciam maw. Hun bei, sum bei. A mawkna i ngah hi lo maw. Tua teng pen, kimuang ngam i cianga tua pen. Diah nang tawh kibang hiam ka ci cianga. Tua diah nang pen, e khut khong va hih khial kha leng bel ngat ziau e cit. Hi ziau e tua pen ngat kek ziau thei e. Hin, a yang a bangmah va ci lo dam taka va hih leng pen. E urun a va kihek thei e. Hin, kizang thei maw. Tua mah tawh kibang e. I lungsim pen diah nang tawh kibang. Khauh mahmah inah, hat mahmah, zang mahmah. I zat thei kei a, i simmawh a hileh, i sisan luang ciang, mate, va susu, va susu inah, va hih hih leng. Amau hong hih pak lo. Amau mi khong tawh kam kinial ci om lo e. Hih taekwondo sinte bang maw. Tua tawh kitawng vaw, tua kilai kei vaw, ci om lo e. Tua konmek khongah, tua pa hoih kei ta konmek ai zong, a lai pawtte hoih kei ta, cih khong om lo e maw. Hin, a lungsim uh pana kitel e. Tua pen taekwondo i sinna hamphatna maw. Hin, tua khong. Tua pen kilungsim diah sitset inah. Gentehna khat in dik ei ci inah va susu inah va sat ve. A liam ciang lawm in pheksa hong hih kik ding e maw. Cidamna bangmah hong hih vet lo dia, duai mahmah. Diah nang bangin duai mahmah inah, i hih siam kei leh pheksa hong hih zo thei maw. In lauhuai mahmah, a yang amau migilo nam om lo maw. In, hih martial art pen, taekwondo pen Korea hi in maw. Korea hi inah, tampi om martial art zong. Karate, judo, aikido, cih khong maw. Tua pen taekwondo sung huam maw? Huam lo. Tua pen kua khat ping a tuam suak vem. Amau min tek mah. Ha, MMA suak vem maw. Aikido, judo, karate khong bang hi, Japan pan suak vem maw, Japan te i phuatkhiat suak vem. Hin, ei, i Kawlgam i, ahi ei level, i lewit, bandu, bansi, ci dan ei a. Tuate khong maw. Tuate pawl pen Kawlgam in maw. Hin, sung pan Thai, Thai ne le, hi banga wan, One buck banga. Ong bak. Hi Thai a pen Muan Thai maw. Muan Thai. Muan Thai cih khawng. Sung pan Kung Fu cih khawng maw. Tua Kampu Master Laizom Kampu mate. Tuate pawl amau Kung Fu Master suak bem maw. Hin ko a pen Taekwondo. Hin tampi tak om. Sung pan Silat cin. Hi Malaysia te a bang Silat ci maw. In martial art bel tampi tak om ina ken kei a pen ka tel zong hi tuan lo. Ka tel zong hi tuan lo ina uk mama kai cianga ka uk khat ngah kha. Ka uk penpen bang hiam cih leh tua boxing te ve kitum di. Kitum ding champion ngah le zo di. Tua ka ut ai ve. A yang ko hun lai tuate khong va mu kha lo, va thei kha lo. In Taekwondo va kah kha maw. Va kah kha ai zong ina hi ciang tawh. Hi pana na thawng hi boxing lam ka ut pen kum nih, tuma kum khat, kum nih lai khong maw. Hong suak pan ina, a yang ei kum cianga hong tam ta mate. A yang bang bai zong ina, hi, kei a ding ina, hi Taekwondo mah hoih ei. Cin ken ka pom maw. Ci khat. In ma nong dotna tawh kizui ina, i Taekwondo i hamphatna le metna mate kei a ding ina, tua teng gen thei ni maw. Lungduaina maw. Lungduaina. Lungduaina bel hong sinsak maw. Lungduaina hong sinsak. Ok. Teng a bel siang gen leng bang a le hi Taekwondo lam bang hi le a tamzaw ina teng a ci na. Ei mite ai zong ina a tamzaw ina khangnote bang sinte bang pen a thei nai lo te ci ngai ni maw. Ina a pai uh ciang a pen a lung a lamet uh pen bang hiam ci a mi kitup kitup ding bekbek a ma pai ci ni a kipan ina hua teng tun ciang a. Tung ka zak zet a pen bang ci ding ia le. Lungduai sak mahmah. Lungduai, hong lungduai sak mahmah. Tua Jackie Chan ka et dan a. Wa tai hel dan bang da. Ka kha sung bang pen a puan khesak e ka ai. Sa na lungduai zo lo. Hi lungsim lam tu kisai va train phot ma. Tun bang i lungduaina pen a zia sungah a kisin tangtang hi se lo e. Taekwondo i kah cianga a lulua mi tawh gamdang mi tawh maw. A lungduai teng a tawp dong a tung hi mawk ei ve. Ka gen nop lai-ah lungduaina pen a thupit dan. Tun pawlkhat bang kah, ko a kah limlim pen hi Malaysia bang a kah limlim pen bang sa hiam cih leh 15 bang phan uh. Ei mi ta sawm. Kah, kha khat kah zo lo khawl. Kha thum kha li kah zo lo khawl. Kum khat kah a tawp dong tung lo. I kawngkak vom ciang i tun kei leh kilang zo lo. A yang kawngkak vom i tun khit cianga ei a dih i pantai maw. Hin tua khit cianga zong a maban zong a om toto lai hi na. A yanga kawngkak vom pen ei i level, ei i tup i sawm hi phot maw. Tua hin lungduaina mahmah thupi maw. Hin tampi tak haksatna zong om maw. Hin tua lakah pen mi thum bek paisuk zo maw. Paisuk zo kei ua. Taekwondo master maw. John Sian Sum. Sung pan Van Pu. Khit ciang kei. In John Sian Sum pen tuma kum thum lai kim khawng hinteh a ngah maw. Master maw. Kei kah a amah pen chocolate hi ta hi ve. Chocolate pen bang khen na? Chocolate pen Taekwondo pen nam bangza bang a kikhen. Nam bangza kikhen hiam cih leh i kah cil pen a kang hong pia maw. Hi Taekwondo hi limlim pen gentehna ni le thum a om ciang a hong kibang lo ding ai ve, a kawngkak en ziau di. A kawngkak pana ki en ziau. Zahtak nang kizahtak maw. A kang kha giat sung kisin maw. Tung pana a kang khit ciang kha giat, kha giat ta suak ve maw, step khat kah tu ni di. A kang khit cianga green maw. Green color. Tua khit cianga blue color. Sung pana kum cing nai lote ahih leh red. Kum cing sa ahih leh chocolate. Ci. Chocolate khit ciang Kawngkak vom maw. Kawngkak vom master suak ve maw. Hin kei bang kum 5 sung va sin ing ei maw. In lockdown teng tawh ka tuatte kum 5 suak ve. Tua le U Zai Deih, hi taekwondo lam bang hi le, taekwondo lam bang hi le, hi sang lai dan ma a sense lam ding cin hi ma, a sense lam ding cin nangmah tun deng a na gen dan bang hi le master bang man khin maw, a ban le deng a deng cin a dan cin ei va. Tua dan khong bang a kigen bang kei bang za ngei cin hi maw, za ngei kai ciang a tua dan na ama i level pen bang ta na ma ci khat a, bang a le tua khat hong hawm sawn thei le cin. Aw, hong hawm sawn thei mah ning ei tua maw. Hin taekwondo pen a tamzaw ei mi ciangin mate, ei mi ciangin i theih pen 1 to 8. Suak vem? 1 to 8. Taekwondo 1 to 8 maw. Khat pan giat ciang. Khat pan giat ciang. Sang bang hi leh tan 10 ciang. Suak vem? Tan 10 ciang maw. Hin ken pen taekwondo 1, taekwondo 2, taekwondo 3, taekwondo 8 pen kawngkak vom maw. Ei a dingin a sang penpen Zomi sungah mate. A sang penpen suak vem? Hin gamdang mite zong a sang penpen tua ciang bek mai a tum uh maw. Taekwondo sang kah nak le khapat a vom. Tua ciang pen, tua ciang ngah nak le sang hong thei. Sang hong thei, gentehna kei bang sum a hin ni khawng nei leng maw. Sang ken hong thei. Ka master pa in sign thu sak ziau ding e man. Sign thu sak ziau. A let mat a vek a ngah maw. A let vat a vek a hong pia. Hin a certificate a kipan maw. Hon theihna international. Taekwondo pen kei ngah pen international ai cia maw. Kawlgam ma bek hi lo. Tua i ciang a leitung i theihpihna. Tua khat suak ve maw. Tua hin ei Zomi hi kei e, gamdang mite zong taekwondo 8 ciang maw, giat ciang. Giat ciang taekwondo, hi kawngkak vom ciang maw. Tung ding, tua ciang hi e i tup i sawm maw. A kuama peuh. Tua ciang a sang hong kiong thei. Lem lua. Suak vem? A iang, tua khit a om lai. Tua college khit ciang a degree zia, doctor bang om maw. PhD ci PhD tua a om to bang a dan om e. Tua ken kawngkak vom ngah tam maw. Tua khit ciang a dan 1, dan 2, dan 3 om in, ka master pa gen a dan 8 ciang om ci. Dan 8 ciang om ci in zan online pan ka et pen dan 10 le dan 1 ciang om ci. Kibang lo hi lai. In tua dan table a degree amau i a tua a dan 11 kici kon mek bang ka et ciang a dan 11 ci pen a kuan tua dan 11 kuan kawngkak va pe di, kuan certificate pe di. Hi mawk ai ve. Tun kei kum 34 ciang a ken tua dan 1 ngah ta kai ve. Dan 1 hin. Dan 2 ka lut nading pen kum 2 ka sin kul pen. Dan 2 na maw. Hin kum tampi ciang a kum dan 8 ciang a tua Malaysia a lian penpen pa pen, ko bang ci dia ka master pa i certificate a pe pen maw. Ka master pa i lo tua tunga a lian penpen. Dan 9. Master pa uh certificate a pe pa maw. Certificate pe pa. Dan 8 ci. Dan 8 maw. Dan 8 tek tai ven. Tek ta. Aman bang a, aman deng a ci na kitup ding a lunggulh bang hi le bel kitup man nawn lo ding maw. Sin a teng a. Hin tek ta ina, ka master pa bel dan 7 in maw. Hin cinopna, kei theihna cia dan 8 bek hong gen thei maw. Hin a tua lo a tung a om zong ina, ka master pa genna tawh kizui a ken dan 8 ciang bek gen thei ngei maw. Dan zong om tuak, om tuak le kilawm a iang, tua tung sia bel ken va sin kha keng in maw. Tua khat gen thei ning. Tua na sian a ei mite bang ei zong kei theihna bang hi leh hi boxing khong mah le boxing khong le hi tai limlim ci ni dan a siamna limlim pen a kibang a kingaihsun e. Ding ciang a martial no a bang martial arts sawk ve maw. Martial arts hi na tua teng a taekwondo ah boxing ah na ban ah a tuamtuam e. Om ci leng tua le A diakin a ei mi sungah bang tulaitak a kimu mun deuh pen taekwondo le boxing maw, kimu ai ciang a. Tua tengah taekwondo le boxing kilamdanna, a kibat lohna maw. Pawlkhat a kibang mah sa mawngmawng uh e. Ena, tua khat a kibang amau kilamdanna khat hong hawmsawn thei la cin. Aw, hawmsawn thei mah ning e. Kilamdanna pen, taekwondo pen, tua ko a pen a kuat suak vem maw. A kuat hi, a la a piah suak vem. Khut hi, khe hi, khut le khe suak vem. Khut le khe hi na. A kuat tua dan a bok, ha, suak vem, 1 to 8 ci ciang a, khat pan a giat ciang maw kuat piah. Tua kuat khat, sen khat i kah nading pen kha 8 sung kisin. Tua hi cia kuat giat ka tun nading pen kum 5 sin hi ve. A la suak vem maw. Black na ngah ciang dong maw. Black belt na ngah ciang dong pen kum, kum 5. Tua hi na, tua pen a kuat suak vem. Hoih taka lak zialzial thei di suak vem. Man sitset di. Khuak lam suak vem maw. In, tan sawm phi bang leng tua hi, man vet lo di ahi dan e. Tua na, mipi a zani banga mai-a kihi ven. Kigual timtim. Tua master ten a mai-a hi mat la. Taekwondo one piah. Amau hong gen ziau ve. One. Taekwondo one. Ai le, taekwondo one. Lak lian. Lak lian. Taekwondo seven. Seven lak lian. Seven lak lian. Tawm zong khat zong khial ci om lo di. Hi lian e, tua certificate pen e master ten hong pia hi lo. Korea pan. Korea pan a hong pai hin. Amah taekwondo pen Korea pan hi zaw ai ciam aw. Tua hi na, a lah suak vem maw. Kuat, taikuat piah suak vem. Hin, kung fu leleu ciang a, sorry, boxing, mate. Boxing leleu ciang a khut lam. Jab, jab, cross, jab suak vem maw. Tua hi na. Ko a pen taekwondo. Ko a hite pa lo. A yang. No a pen khut tum lo na khut pek dan lo. Ko a pen khut kibang lo. Khut tum. Ha. Ma. Hin, sung pan ja. A kuat tampi tak e. Boxing ciang a hat ding. Thatang hat tum phek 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 ma. Hin. Kibang, a kibang ngiat lo. Na pau phiat pak leng e. Keu lim na vet ina. Tha ni na na ukna bang hi le bel. Tua zui la cin nang pen taekwondo le boxing ni na hi maw. He, tua. Kei bang tha nit khong a bang. Mali ka tun cil khong bang. A kitum giat a uk e, boxing lam a uk kai ve. A yang tua dante ei mi sung a na om lo. Na om lo ai ciang a. Dia, ung lamlak masa pen pen zong pen. Ya, u Sum sak pen maw. John Sum maw. John Sum ina pen aman taekwondo lam hong hi pat ai ciang. Ha. Tua hi kei le boxing hong hi lai cin bel, dengan le cin a lungsim bel. Ka lai sai. Tua lam hi le kum 20 le ka lai kum 30. Kei bang, kong gak hi khapat mede hi banga champion bang nga nga peuh ma kai ve. Wa Thai a na theihna wa Tammani Luta ci khat wa. A min bang hi zel a. A tom e. I bel bal pen. Mi khong kitumsak vat vat na ban khong aman nong boxing khong aman a tupna thuak ci ve. Tua te khong zong khap ma mawk ai ve, ko mawk pen ma kitu ma mai ding hi mawk ai ve tua te khong zong. Ena nang bang tua lam na tai le cin. Tua lam khong a bang ka lawmte hi Piang Lian a cih maw. Tuan US leng khin ta ina Piang Lian in aman boxing lam a na lut ai ve. Man tong taekwondo na sin. Taekwondo na sin ina taekwondo khawl ina hi boxing lam a na lut kha, gym na lut kha boxing lam a. Hin tua pan a, zai dih, u zai dih aw, boxing lam a lut in ci. Tua kitum ding. Kei tua lai pen chocolate ngah nai lo, bul khawng tungta kai ve. Tungta kai ciang a, hu mai au di mai au ut tuan lo e. Kei tua lam ang pai leng, ken ka hih nusia ding maw, kum tampi tak i sin. Tua sangin a ka ban zom ning ei ci. Hin, tua tawh na kithei baih ina taekwondo va sin na ka sin ma na hi lian level a hoih ding e. Ei uk maw. A yang a, denga nung dotna tawh kizui a taekwondo le boxing a kilamdangna maw. In om in khangthakte bang mailamah ken ta nei mate, mailamah khangnote thapia ding bang hi leng ka gen ding zong tampi tak om maw. Tua bel dingte nangin dotna tawh maw. In damin gen kik ning in maw. Tua a kilamdanna in ya hi lamah maw, boxing in taekwondo ciangah a lah suak bem maw. In piaipuai khawng zong, piaipuai khawngte zong a mat lak dan zong kibang lo ve. Ci dan hi in a kilamdangna a tuam tek hi maw. Hi martial art amau a tek suak bem. Ci khat kilamdang, a kilamdangna tua dan hi in teh. Ok, ok. Tua le hi taekwondo lam tawh kisai a pai toto hi ni na, tua na ci dan na boxing lam a diakin na tua le taekwondo i ne le mimal bang hi le khangnote bang hi le hi tawh income maw. Sum ngah theihna ang pen mailamah bang lampi teng om maw, a diakin na hi taekwondo lam tawh kisai maw. Boxing lam bel deng ciang pai to ni na, gentehna in na kidemna kidem uh ciangin na sum ngahna om thei maw. Ciang a kidem theihna khawng om maw. Maw. Ei mi sung hi sese lo maw, hi gam dang khawng a zong hi taekwondo kisai, hi a lah tawh kisai kidemna khawng om hiam? I lut theihna ding maw. Tua dang khawng om hiam, tua tawh income i nuntak khuasak i zong zo ding hiam maw. Ei mi sung hi lo in a, a gam dangte khawng nuntak khuasak ah amau tua hi taekwondo siamna tawh e a om hiam ci khat tua dang thei nuam. Khangnote nong thei nuam i nung tua pen. Hi mai. Hi in, hi taekwondo tawh kisai pen piaipuai om mah maw. A yang ko sang pen a lah suak hi in. Taekwondo pen kha a sang le a sang khat le kibang lo. Tua sanggampa Piang Lian i kahna lui pen mah gentehna a hoih khat om le, a hoih khat mate, a siam khat ahi zong a na khat a hoih om le a tum dinga paisak. A lah pia ahi zong maw, kidemna paisak cih khawng om mah. A yang ko sangah tu ciang ei mi sungah a pai thei ding khat Vanpu maw. Ka master pan bel gen in a, a yang lemlohna khat tawh maw, cih khat om mah in ka sang uh a tu ciangciang bang a om lo suak ahi ve. Hin tu dan a kidemna lian maw. Hin mi sang bel om. Ha, mi sang a bel om. Ko sang pen a siam lo sang maw ci zong ken zong thei lo maw. Siam lo ci leng la. Ong kidemsak nai lo zong. Kidemsak nai lo maw ci khat maw. Hin kei muhna bel ka sang mawhsak ing. Mawhsak ing ci ciangah sang dang ka ngaih ka hih ciangah ka kankante maw, tua khangthakte a kah dingte bang hileh ka sang a kahsak nuam kei. Ong dong uh leh, ong dong uh leh maw. Nang gaih bia thei zaw ding maw. Tua sang kah, tua sang uh kah un ci ding. Bang hiam cih leh a kipat a kipan mi hilh theihna ding bek hi lo in ah, piaipuai lut theihna ding ciangah a sinsakna sang om. Sang khat le khat gentehna nauhzun hih dan khawng sung pan koi dan cih khawng maw, a ci khan taktak teng le tua dan sang khat om. In zong tam man. Pah. Tua le tam man a cih le sum lam a pai tua pah ni na. Tua le sang sap khawng e bangzah a taekwondo bang hi le. Taekwondo ko bang beisa hun a bang kha 60 hin maw, kha khat. Hin tun bel 10 khangsak ta. Ko a pen deng ai ci ma bang a pawh ci ding hi a, pawh ci ding hi a, amau sia sang i kah ciang zong pawlkhat amau tavuan a ia tawh hong hi lai ve. A yang sang a pilte a siamte zong hoih veve maw. A lunglut zong a ding hoih veve. Hin a yang sang pawlkhat a pen tavuan a ia tawh hi lo in ah, hih leitung level ah kahto thei ding hi. Hih pa pen deih ta hilh ding maw. Ci dan tampi tak sang om. I lampi ding hong sialsak thei om. Sialsak thei om. Tua mun pen zong tuate zong tam man pah. Tam man pah in ah, ko a pen tun 70 maw. Kal khat a khat vei bek. Tua le hih boxing lam tawh kisai bang pai tua pak ding leng, hih boxing lam hi le ei mite a dingin a maw gambel hihna tawh e. Tua nen kigambel kik hihna, tua pen UN zong kinei lo ciau pakhat bang. Hopam ni zong kinei lo. Tua le hi tengah Malaysia tung veve khin te a dingin ah hi boxing lam tawh kisai a sin theihna ding zong, nambat khat a sin theihna bang ci kisin thei ding maw. Nambat nihna ah hi i sinna i siamnate pen lahkhia thei ding mun maw. Om hiam, tua ciangin ah, bang ciangin ah tua tawh kidemna khawng, kitupna khawng ah zong income om thei ding hiam. I kitum thei ding hiam, Taiwan takin. Maw, tua kha zong hawm san le cin lo dong e. Tua pen boxing lam sawk ve maw. Boxing lam. Hin, kei bang bel ka sin pen taekwondo hi na, a yang boxing nong dotna tawh kizui in bel kong gen theihna ding ciang bel om maw. Malaysia tulaitak a kitumtumte mate, hi cuai a kitumte bang, Malaysia bang a masa penpen ong kitup theihna dinga lam ong sialsak ahi, Piang Lian maw, dia ka ci pen. Amah bel Malaysia zong sang naupang hin maw. In tua pan amah bel Malaysia pan US leng ta maw. Ong lengsan, tua ong lengsan ma aman Taiwan a vek khempeuh a ngap maw. Hin vai khat peuhpeuh hi dan hi dan hi hilh suak vem. Kei zong ka kum a bel kikhai luai. Kum 20 kim khawng papan e mah maw. Hin kei kum 30 le ci khawng hi ta. A yang ken pilna deih kei cia amah tungah. Pinya sia ba ma tarong sa ci dan a maw. Va sik khu liang bel i sam lo in hoih takin ah, ka daw a mate hoih taka nong piak thei di le vai khat peuh ci tawh va gen in ah, boxing lam tua ong khangthak, tua khangthakte maw, cuai a tup theihna ding lampi tu ciangciang, keima vanpih maw, suak, ong suak phot in. Tua khat pen, card nei lo hang zong, ZM card, ZRC card, MEO ci dan maw, card tawh zong kitum thei. Ci dan hi photphot lawlaw se maw. Hin a yang professional hi one champion lam khawng mate, ong lahte dan khawng a professional lam a bel i card tawh nop le i UN card tawh ong kingah nawn lo in ah, deng a ci dan a, passport maw, passport neih kul ci dan hi. Tu ciangciang bang, ken taekwondo ka sin pen boxing lamah ka hihpih, ka panpihna a hang in ah, khangthakte mate, i deihsakna, i it, i veina suak ai ve. Amau uk kitum nuam hi ta, kitum nuam in ah bangci hih ding, bangci register bawl ding maw. Hih thei lo ahih ciangah ken tua teng vanpih maw. Hin tun a tum ding zong, a sangkah pawlkhat in bang tum pah nuam kimuang lua hi ta ai ve. Deng a ka gen dan a thanit sangkah lai dan a vik ding cih dan bel hong kibang lo e, cu huai a tum maw. Hin lawmte bang bel tum nuam in ah, tua dan a tum nai kei un, tu laitak a tum tum, Khup Lian mah de. Khup Lian bang, amah bang tua KMMA maw, KMMA. Aya, tua lai bel ei lai hi lo ai ciang a, ka khial le zong na aisak uh la mate. Kawlpi ah maw. Facebook ah Young Smart maw. Sanggampa Sia Siang suak vem. Tua i sang naupangte suak vem. Tua i ciang a, a siamsa, Kawlgam ah zong a tumtum sa maw. Tua zei a ngah ngah sa hi Naypyidaw khawng, gamka khawng ah maw. Hin tua pen hih lam hong tun ciang a, tuni ciang dong amah hong senpi to ve maw. Hin tun khangthakte pawlkhat in bang tum nuam pah lian lai ve. Sang va kah phot un. Mate, amah eng keu, amah pen a siam, a zia pek a kah khin a sinsa hi maw. Amah pen le no kibang lo, gym va pai phot un maw. Ci, amah hong lawp ve cia pai. Kha thum bang pha ta. Hi mawk ai ve, kha thum bang pha ta. Bupa. Bupa hong register hisak ta in. Tum nuam ta uh. Hi mawk ai ve. Tum nai lo ding tua dan tawh. A kitupna uh amau sparring pen. A sparring pen video hong khak zel e maw. Bangci dih a, a siam a hoih lo hi nai lo, a siam lo hi nai lo in ah. Muang nai lo ve. Bang hiam cih leh a tuppih ding te pen amau sanga a siam zaw khong hi kha leh knock out di lauhuai e. Tua ciangah mai kum ciang hi ni ei ci maw. Hin, aw, ai ve, bupa, hi mai, ci khong tawh maw. Hin, tua nong dotna tawh kizui inah Malaysia ah boxing lam a tum nuam, Zomi a tum nuam khempeuh maw. Tuni ciang dong vanpih maw. In, tunung zong a zosa hi Khup Lian tawh, Bawi Mung tawh maw. Amau ngel Zomi kusa sok ve maw. In, kipakhuai maw, tuni ciang dong bang. In, mailamah khangthakte a tum nuam peuhpeuh zong tua khat. Tua le nunga sanggampa Khup Lian Tuam mene. Khup Lian Tuam te bang hi le. Kei bang ene. Kei zong khat vei bel na kitup kei zong khat vei sam le cin u ding kei zong. Man khong ko i kong zaih theih dan maw, man khong. I gamdangte bang hi le, hi tengah bang ci ding a le. Amau phoih tawh pai uh e. Man khong limtak va zaih uh maw. Ei zong va pai thei lua maw. Va pai na tawh pen a sawt hi lo ei ciang a pai ni man khong va zaih ding hi na. Tawh khong video khong zong ei lam pan in a kician la cia kipan maw. Ta hi ding hi na. Tua teng a bang ka thang a mah pen lawmpan ko a tuk leu mah ngai maw, a mat hi lo, a tuk leu a tuk hi na tua pen. Tuan zong news pawlkhat ah cin hi, taden pawlkhat ah zong online platform zong kah kei ina. Zong angtang mahmah hi na, hi dan a bang bang hi zong a, hi bangzah ta i siam zong a, i siamna lah khiat theihna om kei le pen tua i siamna pen a mawk nai. Hi bang ciang a le hi leitung khong a zong zani zong ko kikum kei ina. PhD thuap thum bang a nei phial zong ina tua amah i siamna, amah neihna pen a lah khiat theih kei le. Amah pen a pilna bang ding hiam. Bang hang man pilna sinsin. Ina tua i ciang a lah khiat theihna zong no bang tun hi teng bang hi le. Bang ci ding hia. Malaysia refugee hi tak pi ina. Tua na leng a zong gam mite tawh kitup theihna lampi mu ci pen zong. Ta pen a hi ding tawh kibang ziau napi, na hi ziau tawn lo ve. Network mah hong kisam maw, melthei mah hong kisam. Cia i tup theih ning hi na, tua teng bang a, nang bang hi na, ma bang a le, ma panga, pansan la a, hi dan naute a ding a, tua na hi sa zong ko Viva mahmah pan bang cia Viva pen Community Development Center hi mah bang a, ei mite khangnote pen, Zomi khangnote pen, kipum khat a sem khawm ding, hi na te sung khe ding, minam a hi thei bang a, a mas dawk zaw lote, a kitheih nading a lam, bang a le, a lam, a min bang a, a hi khinsate pahtawi ding, ci khat a maw. Ko i ngimna hi mah bang a, tua dan bang ko i nasep tawh kitawng mahmah ina. Nang bel a zum min na hi sese lo hang a, nang mi bal a sem hi cin a zong thupi hong sang ina. Tua ciang ina, tua le gentehna ina amau bang tun hi Malaysia sung tum cio. Gentehna hong hoih to semsem ding e mai lam a, hong hoih to semsem ding, hong hoih to semsem le gentehna ina ding a, Aung La N Sang te khong a mah le. Maw kitup dan khong a zong tum to ding a le cin a mah skill zong kisam ve maw. Tua le laibu khong a kipan work permit khong a zong kisam ding maw. Tua ciang ina, hi teng zong refugee veve ang ina, hi naingan taka maw international level ah lawhcinna lak thei ding in lampi hi pan a kipan thei ding hiam maw. Ahih kei leh Kawlgam ah om sese a, tua pan a leitung a pai ding maw, ahih kei leh refugee hi mah hang. Tua kawmkawm in a kitung thei ding hiam ci ung, nang i muh ban ciang maw. Nang i tel ban ciang, tua khat hong hawm sawn le cin, tua khat hong phattuamna om ngelngel in teh. Hi mai. Tua vai tawh kisai bel, professional lam ah bel tung thei in teh maw. Tua sanggampa Khup Lian, tua kitum teng lakah maw. Khup Lian bel tung thei in um ing. Kei muhna ciang a bang, a khut, a khe le, a mai, a tuih zong hoih ngiat e, a sang zong hoih ngiat maw, Kawl, a gym, Kawlpi a sang kana mah de. Tua mun mahmah pan a hoih sang ken maw. In, tua mun a khangkhia limlim. A sawt lo a zong, a tua Singa i, Sia Sing i a mite mah maw. Yangon ah Naypyidaw tumtum lai in maw. Tua Sian Muang pen. Sian Muang. Tua pa zong, a sawt lo a, hong leng in cin maw. Wow. Tuate pawl tawh, a ni uang vik lel leh. Khangno mahmah lo 19 i pan i pen 20. Kum 10 le kum 9, kum 20. Na kei ciang tha ngah sak maw, hong vik lel leh na ciang kei kum 10 le kum 9 khawng a i phak a e. Tua khawng va mi kha leng kilawp lo ding ven. A yang i kum tam ciang kuaman hong panpih dim lo. Amau a hamphat dan tung phet en vanpih thei. Ci mai ni, i kisialna hi het lo maw. Zomite i kipanpih nopna le i kilapto nop man mate. In a siampipi khat pen a panpih ding om loh ciangah na mahmah hi ve. Tua hi ciangah tun Sian Muang bang pai ding hi le bang bel amau ngel bel professional la lut thei inteh. Ci khat mu ing, siam sa ing. In tuni ciang dong pen a record uh zong hoih mahmah maw. Fight Record tawh zong professional lamah lut, a lutte bang, tun a Fight Record bang bel giat nih khawng hi pan ahi ve. Tua Khup Lian maw. Giat vei tum in ah nih vei lel. Ci dan khawng hi in maw. A tua boxing ciangah giat khat hi lai. Giat vei tum in ah khat vei bek lel. Ci dan maw. Hi in. Fight Record hoih tektek. Fight Record hoih ding. Giat kua sawm. Zo, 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 zo ding. A tawn a ciang khapat ngah ding maw Malaysia. Tua khapat te bang, khapat a ngah thei ding hi na, amau bang za vei a kitup kul lo ya. Li vei maw. Li vei. Tunung khat vei tum in ah, khapat khat vei zo, nih vei zo, thum vei, thum vei na, khapat kituh sok vem. Final. Tua pan a, a mat tawp va lel kial. Lel kial. Lawmpa in va ngah e. A ui uh zong kikhai lua e. A ui uh, amau i ui le a sanna maw. Next a pai leuleu. Tun khat vei na hi leuleu maw. He, tua pen, tua zawh pen bel, hi khat vei tum, khat vei zo ziaute hi lele. Kawngkak bel kum khat a khat vei khawng bek dan hi. Tua le kawngkak pen a ngah kin mai kum ah. Mai kum hiam tu kum zong, a mun om lam maw. Zong zong lai. Tua kawngkak kon nei hiam ci zong zong lai. Tua tum nuam zaw, suak vem. Kawngkak pen tua cil na hi bang a le, bang bang ci ding ia, lawhcinna khat peuhpeuh ah pen i lawhcin beh, i lawhcin hi na, a yang i lawhcinna lah thei ding khat mah de. Tun zo pen zo ei ve, media khat i lel cin hi. A tua i ngah nading zong ah pen a sisan a luang kei mah ei maw. A yang a, tua hi, a bang ci ding ia, hi boxing lam bang hi le, a khapat sese maw, mi na deih pen a kawngkak ei maw, a kitu pen. A tua khat limlim, va ngah limlim le zong tua pen na vang a let dan maw. A tua mah kideih hi leuleu hi ven maw. Tua hi na bel tua dan a, ciang khat a ding a na cih dan a, amau hamphat dan zong hi na, nang zong hampha hong sa ing. Bang hang ci le, Pasian in cin in ah, a hi leitung khawng ah zong, bang ci ding ia, hong zat dan a tuamte hi sa ing. Hi peuhmah ei, kei hong tuam maw. Pawlkhatte pen a kitum ding, tun nang bang hi leh, nang hun a pen om lo, a yang a nang in ah, ding a ciang nang sin to in ah, nang om khin lian na ih ciang a, naute hong pai ciang nang panpih lian thei. Tua pen tua ahi ding a Pasian nang tel. Tua ciang nang va hihpih ne ciang amau pen ding a ciang na awlsam tak a lampi kihong sa va lut hialhial uh e. In ah, a yang a hi teng a pen, a yang tua, U Sing zong ci ni maw, ya siapa U Sing zong pen thupi sang na, na a tel mahmah khat in mu ing. Lungdam zong a thei maw, lungdam zong a thei, tua ciangin a hi, amau hi taekwondo khawng, boxing khawng a zong pen, bang a lungdam thei vive hi, tua zong a kisinsak ahi ciang maw. A kisinsak a pai uh ciang a, a khat le khat pen, kei bang a sang a pai in a khat le khat pen, a kikun kei uh maw, zahtak kipia kei uh hi na. Tua hi na ding a ciang, amau zong in a, nang i na ding a ciang, nang i pan ding a lampi na sialsak mah de, hi kitum thei ding, kitum thei ding. Na hi zong amau zong lungdam thei ding. Tua ciang, nang lam pan a zong amau bangzah tak a minam ah, hi lam ah na tua sawn nuam zong a, hong uk om kei leuleu le. Nang i hi na, tua bel a mawk na hi leuleu. Ahi lua hi, na thei kei zong a maw. Tua na gen tua kong kuppih pak lang. Kei zong hampha kisa, angtang kisa e. Yes. Hi bang a, a siamsa khat, mate, a hoih khinsa khat ken ka vanpih thei mate. Kei zong angtang vang nei kisa, mipi tang kisa tuam e. Yes, ahi lua. Hi taekwondo ka sinna hang hi a ci kai ve ken. Yes. Gentehna taekwondo ka nuntakpih lo ang tua mi khat mui, mi khat a ding na noptuamna pia thei, vanpih thei. Mi khat bek hi lo hong pai lai dingte zong gelpih thei ding kai ciang a maw. Tua pen, oh, hi taekwondo i ka sinna hang a supna om het lo mate. Hi ka hih khak zenzen pen kei sang a mi masa tampi tak na om taekwondo sang ka maw. Kawngkak vom ngah sanggam tengel nih zong mate. John Siam Sum le U Vanpi maw. In amau ngel zong zakta mahmah ing maw. In sanggam pa bel Kawlgam cia i cia maw. In ka cihnopna hi bang a, a siam khat hi bang ka pattah, a pattah hi lo in a, a hihpih theih pen kei bang hampha kisa e maw. Hampha kisa lua. Bang ci leh kei sang a hong zang ding mate. Mi tampi tak na om e. Malaysia mi tawm lo e. A hiangah Pasian in kei hong zang sese. Tua khit ciangah na tampi tak, hih amau i coach te tawh kiho ding khawng maw. Hin tampi tak pen amau hong dong e, nang bang ciang tung na hiam? Ci taekwondo khawng dong in ah, tua ciang tung ngei. Ci lian, tua ci lian ciangah amau gentehna kitup ding ciangah i lawmpa hong na hoih khin tai cia maw. Hin tampi tak nuam tuam e. Hin ko khawng va paipih leu pen ahi lam khat peuh hi leu amau. Tua zong bel ngah zong ngah mai thei maw. Kei boxing lian ka sin lo hang maw. A tua lam mun khat lian a va hih va phauh lian kai cia maw. Mi dan a, a tua lian a taekwondo lian tawh nek zonna in ah ngah khin ta ka hih zenzen lo hang mate. Kei bang hampha kisa tua ciang maw. Hin lungdam le hampha kisa angtang kisa bang mai. Hampha kong sak dikdik a pen dinga cih teng amau nang bang a le mi tampi lakah nang zang sese dong thu khat. Kei hampha kong sak pen nang i network maw, methit na neih hun a pen a tum ding Zomi sungah om lian e. Zana ka thu kikup khat uh bang tua hi na. Tulaitak lian in ah nang bangzah tan mi tawh na kithei a, na tuan nuam zong in ah na ei mite na tuan ding maw. Hua tengah a kitum ni na paisak thei ding mi a kifit hong om kei leh. Ahi lo ahi. Nang a ding a zong pen nang i na mel thei neihna pen a mawng nang sok le lo. A tum ding mi zong pen ding a seng gen leng. Tuan U Sing bang Kawl a om in ah a Kawlpi bang cia sese. Idea amah zong. Kawlpi hong cian naupangte hong pattai ve. Pattai naupangte hong pattai tua pana Yangon tuak, Yangon pana Mali khong khak in a pawlkhat bang bawa, Mizoram a zong va tumsak cih khong maw. Va tumsak in a tua pen tun Mali bang tung. Tua hong tun veve sungah zong nang zong nang network na nei, amau hong siamna na nei. Tua tengel pen a takta wan wan ahi ve maw. Nang a dinga zong pen dinga cih na, khatvei cianga min ngahna, min neihna i cih khong pen i deih i hih lo hanga ei sepna lian tawh i ngah lo zong pawlkhat om ahi ve. Ken ta taekwondo tawh nang min na ngah lo kei ding. Ai hanga taekwondo na sinna hanga network na nei nai cianga hi tenga lawmte hong pai in a tum thei lian i mi om. Amau a dinga pen hih pen lampi om lo ding. Nang a dinga zong pen nang boxing hi lo nai cia boxing tum nang om lo. Ai hang hi tenga a kigawm cianga pen i ni a. Aw, dinga cianga hi tenga va pai cianga amau zong mi i meiset cianga aw tonpih pa pen taekwondo a pen black belt a ngah khat cih pen amau a dinga ne da tuan lo e. Mi khak ciang tua kisam peuhmah business lam khong zong maw. Nang bang sem hong cih pen kei tua zah tua siam in ah tua siam ci tawh ngah lo e. Nang i sep i lak kul e. Nang bang teng tung, nang bang teng sem hi ni a. Tua tu kisai pen hong hopih pan e. Limtak hong kin bawl pan e. Gentehna na siang gen leng tua boxing khong kong va kha ding e, bang ma thei lo pi va kha ding. A lampi bel thei mah ding. Nang bang ciang tung ni ang ci ding. Kei bel tua dan kha ding e, ia an sai a sem ci khong tua le. A tonpihte mahmah muna tong pen hong ne vet limlim ding hi ta e. Tua dan om e maw, hih idea ka gamdang khong a bang. Kei hong ham, nang zong hampha sa, ca amau zong hampha sa. Hampha tawh kimuh pen, hih pen teng munga bang hi leh. Nang bang hi na, na pua venvan e. Na lai sai hi bel. News khong kah kei maw. Hih tournament nak kisap peuhmah. MFL kitupna bang maw, MFL, Malay language, MFL bang a le, MFL hi ziau in maw, a si, a sau luat sim thei kang in a. MFL a pen tunung a zawhna suak vem. Tua mun a bang tournament nak kisap lua. Tournament pen mi nih ta ci e. Gentehna kei bel sem. Lem, kei bel lem lele maw. Kei bel a tum diam nak le a lem den. Sum pan khat kisam lai. Maw khat ding pen zong hi den kei e. Tournament ten bang sem a ia maw. Khona pen a sem lua hi lo e. A tonpih ding. Mi kician sok ve maw. Tonpih ding. Tournament om kei le tum thei lo. Hi maw kai ve. A lut di ta. Tournament min bang hiam. Tua, tua, tua. I don le amau i kat lak maw. Hin, UN kat om lo hang zong tournament kisem thei. A thuam maw. Ko bang passport tawh ci leng, ko huh thei ding kai ve maw. Huh thei lua e. Ko pai ding in a, ka tonpih ding. Hin, a khat ding ciang hamsa i den kei. A yang ko group khat nei in maw. Hi, Zomi fighter group khat nei in a. Tua lawmte khat lawm tua tu ciangciang ka paipih a bang, kei i kiang a khat ta kilaih den di ven. Kei bel om zel e maw. Om den suak vem. A yang a khat a corner man a khat cianga mi hong kikhelkhel di ve. Tua pen mi zong tawm hi den e, a yang zong tawm ciang ko sung mah e maw. Hin nasepna gam ai cianga mah off day ngah lo. Sung pan khat di zong zel. Corner man om kei le pen kitum thei lo, khat om kei le cih dan hi mawk ai ciang maw. Hin corner man pen nak kalh mahmah hi. Tua MFL hin AMA, AMA a tua kawng a kituhna, tua nu a kituhna tua mun lian a bang corner man tam gen kei. Kisamsak khol kei maw. Kal kei ina corner man khat om ding lem ta. Nunga bel mah tu kum maw mai kum a bel ngah ngeingei ni ei bang. Tutung zong kawng gak a ding ka sai ei ve. AMA, MFL ah hin a hun ciang bangmal gen nawn lo ve. Ken zong ho kik pah inn tun cianga nitak ciang. Tua kong saina pen corner man, sorry, kong gak a kituh ding dan hi lo maw le ka ci le tua pen full ta ci zo kong mawk. Lap lo kiau. Tua mawk pen ma full ta ci e. Aw ai ve. Next ai le a kum zong tawm lai maw. Pam mai tak ai ve. Tua nong dotna tua kizui a maw. Tua phi thei ni. Okay. Tua le pai to ni na teng a diakin na ei hi taekwondo lam ai zong boxing lam tua kisang hi refugee hi na khat tua na sinna le hi lama mipi a ding na sepna zong lungdam mahmah tua khit ciangin na kei ka theih nop khat a, kei bang Malay kong tun zawh pai bel pai zial ina kileh hi thapai cianga e nidang bang hileh Kawl khawng a ka om lai uh hileh hi action movie maw, movie khawng e hi video khawng maw Malay pana kitupna lam e hong kibawl ina i mi sung a tam khen ai lo luai cia maw. Gentehna Zozang a Kai Mung te khawng maw cianga Malaysia hileh kei bang ka muh cilcil khat pen tua khawng no i bawl mai tam thei lo ina. Hua kua Pimpite Pau Thawn te khawng nong. Ha, tua kum bel kei Malay tung nai lo. Tung nai lo kiau maw ta. Tua lai bang kei bang a tua fight a tua action movie en kia hi na. Bang a Khuano pau hong pau valval ai cia e Khuano te hi lo maw ci khat ta maw. Ena ka gen nop ah i Malay pana pen movie pen hong thuat den e. Hong pai den a dika bel tua kei thei bang a John, U John Sian Sum maw. Tua bang bel thei ci ni. Tua i cianga hi movie lam tua kisai bang hileh no i no group mah pan maw i kei le bang dan a no group pan hileh zong koi dan a hi a maw. Ciang bang ngimna tawh hi movie pen hong bawl khia maw. Tua ciang tua le pen sponsor om maw, no le no a hanciam a na hi uh maw. A kipan hi movie lam tua kisai hong hawmsawn le cin zong lunglut lai ngi. Aw, hong gen thei man ngi. Tua Pau Thawn te hun lai ci ni. In tua hun lai bel kei tung nai lo maw. U John Sian Sum te mah hi maw ta. Te makaihna maw. John Sian Sum makaihna hi na. Amau phoih teng maw, IP Khen te. Amau teng maw, IP Khen te maw. Kei bel tung nai lo, nausing. Taekwondo nausing. Tua tawm vei khan khat a pa ve maw. Hin tua kum bel kei om nai lo maw. A yang John Sian Sum te phoih makaihna hi na. Ama John Sian Sum pen makai suak vem tua kipan tu dong ka gen nopna maw. Hin John Sian Sum in tua kum a kei tung nai lo a sung pan na thawng seng a, na thawng seku ciang kei hong zawn maw. Na thawng seku ciang kizai ni ei cia. Tua Pau Thawn te tawh kizai kum khit ciang suak vem. Na thawng seku ciang kizai kik zo pan suak vem. In tua ciang kei hong zawn sung pan kei hong pa ina tua director pen Sia Sim Mang maw. Minta pen Mung Deih. Tua bu, a bu bel kei pa cil kai cianga John Sium suak vem maw, ama bel bu pa. In sung pan tua khit ciang kei bel bodyguard tua bu pa i let thau pa maw, bodyguard. Tua khit ciang na thawng na se, na thawng na se tit maw, na thawng na se tit ah kum khat hal maw. Tua khit ciang bawl keima makaihna suak vem, U Sum tawh maw. John Sum tawh ka ni uh a ka makaihna uh in tua kum ah amah zong hun ngah nawn lo U Sum in maw. Ngah nawn lo ei cianga ken vai khempeuh puak a a man ngap suak vem. In tua pana kei vaihawmna tawh movie khat hong leuleu maw. Maban zom leuleu tua bu lusu bu maw. Lusu bu sawm IP khen pen menta cih dan hi na, 2023 maw. Tu nunga tawpna pen. Tua khoro a na hawm khe uh pen. Kum khoro a na hawm khe uh pen. Tua bel nasia peuhmah, hoih peuhmah in maw. In director bel John Sum mah hi na. In Malaysia movie lam bel sponsor om kei maw. Sponsor om lo in ka uk man uh hi. In uk man hi na, sum bel ei ip sung tek sawk a maw. Kha sawm san ciang ei ip sung tek sawk a kihi hi in. Baih kel 40,000, 50,000 bang bei in maw. Khui khat ciang. In a zian zong i ngah zo lo hun zong om e. A ziang ei uk nai ciang a kilawp, i mual suak ding. Kuamah i thapiakna zong hi tuan lo maw. Tu zaw bang bang ei zong ina tua na pa hong phiat leng mailam ah khangthakte na action movie bang bawl ding hoih khe lo ding uh. Hoih khen uh hang a hihte ding a cih dan a hihte inspire mahmah re. Hi dang a tuni le tua no i bawlte pawl mah re. Tu zaw kum 10 a bang amau hoih mahmah bawl. Tuate pawl zong kimangngilh thei ding hi nawn lo e. Ei mi sungah aw action movie pen i u te na bawl a. Tua pen a kisam ngingei na tulaitak a movie pawlkhat zong nidang pek a kizaih mangte zong a sen sang mai tun pen. Nidang a zong hi cipi mai amau zong. Amau hi theih tan a bawl to a kikhang toto hi na. A hiang a tulai hoih luai cia uate pen hoih kei luai cih theih lo e. Bang ci le to un lai zong pen amau a hi thei to bawl hi uh e. A hoih lua to un ding a hoih lua a hoih khe lua. Tua ciang pen kimangngilh thei lo e. Ina kei bang tua na nong hanciam pen thupi sang ina khatvei ciang a Minta te khawng mangte khawng hoih ngiat pen amau director zong a sin ngiat uh. Minta dan zong a sin ngiat uh a siamna bek hi lo a. A action ding mahmah mah re. Tua i siam zazate khawng zong a video sung a muh nop ding amau a sin beh hi lai ciam a. A tuamtuam a kisin uh hi na director kipanna a khempeuh a sin hi na. Hi ciang tua ciang sponsor om ci lai o. Na khempeuh pen amau hih ding bek ahi hi na tun pen no a van nawn zong no hi ding a puah zong no hi ding a kizaih zong no hi ding hi mawk hi na. Hi ciang na bawl teu pen Kawlte bawl le ne da lo maw. Ne da lo ina mipi a thei ding nong bawl zel pen thupi sang hun khat ciang ina hi i khai ci tute pen hong po ngeingei ding e. Ina movie lam tawh kisai bang pen minam khat zong a nei uai lua maw. Ina nunga zong ken na sia sa nge. A zaihte pen kuate hi mah le Ebenezer a zaih pen Ebenezer maw. Ebenezer Khampi te unau. Khampi te unau hi mah le. Amau unau vive hi tu ciang bang maw. Mailam a zong kizaih sawm kum nih a khat vei ta kizaih in maw. Mai kum hong suak pen tu kum kizaih zo lo. In mai kum ciang kizaih leng zong bel amau mah zat sawm ung. Amau pen a tui ciang tampi tak nei ta maw. In siam mahmah. In poster bang bel cawngia sak ni na poster hong bawlsak den pen Zah Piang. Aw, Zah Piang. Zah Piang maw. Manzai pen maw. In amah hi. Graphic lam na sia mah, graphic na sia peuhmah hi mah. In siam mahmah amah maw. Aw, a man tua pen poster lam a man tavuan laksak poster lam a. Okay. Tavuan laksak zel in siamsa mahmah hi in, ei mite bel bangci dia lungkia pahpah e. Lungkia pahpah in khatvei kizaih khit ciangah mai kum ciang ut nawn lo. I mizot teng ut nawn lo. Kizaih kik. Mithak vive. Mai kum ciang ut nawn lo maw. Mithak, mithak, mithak. A tui cong ni sa teng ut lo zia maw. A yang ko John Sum tawh ko IP khen tawh ka thum a bel, ko teng thum bel pa den sok ve, makai sok ve maw. Lungkia thei lo teng. Lungkia thei lo. Bang ci le i mual suang ding. Hi ten kuamah sawn zong hi tuan lo maw. In i mual suang ding. Hi pen i si khit ciangah i man ding, i tui ta i et thei ding. Ci ko ka ngelna bek uh maw. Hi in hi thei, a hi thei bang hi le ngetna bang om, gentehna bang, mailam khong a bang. Lam tawh kisai na sun mang ci nei. Ka sun mang bang. Na sun mang le na lunggulhna bang hong gen khe mau. Tua khong bang om kha zenzen, ka sun mang bang hong gen pak leng zong. Hi ei mi pen tha kipia mahmah music lam maw. Music lam tha kipia, la lam khong ahi zong. Hampha mahmah music lamte, la lamte maw. Amau pen biakinn a tuamtuam ah mate. Kisam den ci mai, man ngei lo. Ei cianga ei uk khat pen kisam bang ci dia, gentehna kisap nading mun om e. Gentehna bang hi concert bawl khawng ciang mate. Concert khawng security ding ci khawng e. Gentehna maw, tua khawng lela te khawng sanga, lela te khawng sum a piak uh ven. Ei cianga sum nong piak lo phamawh lo, vang kinei e. Aina, ei sum deih hi lo, vang. Doctor Do Kham gen dana, a niam mite lamto dingina a sangte pahtawi ding e. Tua dana ong hih leu cin ut mahmah ko bang nong hih nading uh a, a sang a tung zong hi tuan keu nge maw. A ianga ong sam leu cin ut, ka utna uh hi e, ko taekwondo i ko ngetna uh maw. Hin movie lam khong bang tua dan ma music lam le la lam khong tha i piak banga, hi movie lam khong thang pe thei le bel kilak lawm ma ding e, tha piak ci cianga a sponsor veva zong kul lo ve. Maw, a sponsor veva zong ci zo khang. Director khat in ong sepsak ding. Director ong sepsak ding. Tua khit ciang gentehna bang mi khat in ong zongsak giat ding. Mente mi ding tua dan khat mate. Ci dan khat ong makaih ding khat om ngiat le maw. Le me ei le ei i kimaikaih cianga ei pen satau sai na sem te i ciang maw. Hin lem vet lo e. Vai tam lo e. Hin tha mai lama ka sun mang bel movie lama bel i makaite, i makai ci cianga ZM lam, ZRC lam dong ci tuan khang e maw. In bang ci dia normal mite khat peuh in maw. Ken ong huh thei ning e, director kei om ing e. Kipawl khawm a hih ni e, ci khat e. Tua dan khat a kipanpih ngeingai leng, tua thanga mai tua le ko wa ding in zong ka sep na diu tampi tak ong lemto ding e maw. In tua khat mu ing. Ka sun mang bel tua khat hi maw. Mai lama kipanpih ngeingai thei leng uh ding. Ci khat. Movie lam bel a hanciam ding hi mai lama, ei sep theih bangbang maw. A dika pen director hi pen. Hi a tangthu maw. A tangthu. Tangthu bel. Tangthu hoih mahmah ong om le. Tangthu ong om he lai le. Gentehna bang kei action mental lusua nong koih keu zong, no i deih khat na koih uh zong maw. Ei meitawi bek i zong ka lungkim maw. Movie lam limlim pen bangmah zong a ei mi sungah pen limtaka dingsak nuam. Ha, dingsak nuam. Ha, dingsak nuam. Ing mate, Malaysia. Ei zong kei lungsim bang le ei mite zong pen denga ci dana. Ei zong kua hi tuan maw. Mi zong kua hi tuan. Mi zong movie tawh a nuntak thei uh leh. Mi movie zong gamdangte en zong mi a en hi veng. Tua ei a Zomite bang en lo ding. Ci lungsim a nei. Ina mai lama zong sun mang na sun mang zong tangtung in cina. Gentehna short film khong pan mede, video tom pan ina minute 3 minute 4 action movie pan kipan to. Ina koi dan a hi to ding. Gentehna taekwondo manphatna. Tua content khat tawh pai to a kipan maw. Ina tua lam tawh kisai zong kei ong lunglut ding ina. Tua le, hih teng liana pen dinga cih dan ina i gen toto ciang kei bang manpha ka sak pen. Kei lam pan ong khun, a tom ina kei mat khak teng cin ina. Thupi ka sak pen dinga cih dan a. Refugee khat ina hih tengah na sin theihna maw, siate na phawk theihna ong thupi ong sa ing maw. Tua ciangin ah ong lamlakte maw, U Johnson Sumte a kipan. Ina nang hih tengah va sin thei, na sin bek lo a tun leitung i theihpih master bang va ngah maw. Master bang va ngah khin ta, a zom a va zom lai. Tua ciangin ah mipi a dingah boxing lam a dingah pen i mun kimawl theih nading maw, i siamna amau hatnate lahkhiat theihna mun nang, bang a le, pansan la va, bang a le va gelsak thei. Ina tua zong pen ei a dinga Malaysia om sungah pen ei mite pen bang a ci tawm mahmah lai e. A ci tawm mahmah le a madawk kitam nai lo i cianga i hihna tek pana ei sanga ei theihna khat a thei nai lote i lah ding zong pen ei mi sungah zong hamsa kisa tam lai ve. Tua hi na, tua tengah pen nang hamsa sa lo a na panpihna zong pen thupi hong sa ing. Tua ciangin ah ding a i cih, na thugenna sungah, bang a le, na lunggulhna le na lametna le na vision sang ka sakna pen bang hiam cih leh, ei mite zong pen hih ka bat mede leitung i theihpih international zong boxing lam tawh kisai bang lawhcing thei lua hang maw taw. Lawhcing thei lua hang in ah lampi a ding zong om hi cih na gente a kipan pen, bang a le na upna zong, bang a le niamsak eng maw. Zong ei mite pen i upna leng zong pen, zan a bang kikum in ah mawtaw bang i mang sung hawl leng pen Mi si ding cia ngaihsun e. I mawtaw neih loh ding dan zia maw. I mang sung ko mawtaw tuang i ci lai ka lai sai khua sunga mi si om in ci cia kipan mah. Ina i upna pen a niam ngiat hi na. Tua teng i upna i sansak ding bang ci i upna bang a piang gige hi na. Tua hi na. Tua teng ka muh to ciang thupi sang to ciang ina ding a cih dan na a diaka nang bang hi leh nang kikhelna lian bang zong khangno tampi takin kikhelna zangin mu. Bang ci leh na lut tunga pen kitum nuam ngiat a lut hi napi cin na tun cianga ding a ciang nang diah nang banga mah de. Banga le ong kidiah ina ong duaisak. I ut mahmah na teng duaisak ina hi manphatna na nuntakna ong khel ding a na ci Singapore lawmte bang ina. Ei, a zai de nang i dan a dik thei maw. A kipan mah de. Tua dan a kipan na kikhel lai hi na khangno tampi takin zong nu le pa ten zong hi taekwondo peuhmah pen kitupna hi lo peuhmah lo maw. Ei le kicontrol na, ei le lungsim kikepna, mi nong hih khak le zong ei le koici na khat ding ci pen a kikepna hi na. Tua pen a nakpi taka thupi khat hi ci zong ken mu lai ing ina. Tua zom a nang ding a cih dan a mipi a ding ina. Ci ni na. Bang ci ding hi movie lam zong hanciam, a hanciam kul ziam a, a thupina nong ken nang thupi sa ing. Tua ciang ina, a tawpna ding in ci ni, a tawpna lam pai ding hi leng. Nang i mipite sungah bang na gen nuam a maw. Hi taekwondo lam ahi zong, hi boxing lam tawh kisai nu le pate tung ahi zong ina, khangnote tungah nang i hop sawn nop maw. Nang i hop sawn nop kammal khat kammal nih mah de, mipi a ding na deihsak mahmah. Tua khat hong hawm sawn ta ciang hih podcast tuni i kihona tungtawn nang i deihsak maw. Hong ente tungah, a diak ina hih camera bang hong etsak ina e. Limtak ina, nang i hop sawn nop, suak taktak a na veina maw, hih lam tawh kisai na veina pen. Tua tawh kisai. Hong hawm sawn le cin cih hong ngen nuam phapha ung ina. Tua khat hong hawm sawn le cin maw. Aw, hi mai. Ei Zomite pen, gentehna bang tun ko bang taekwondo kai ve uh maw. Taekwondo hi na, master i ngah khit cianga pawlkhat pen tangval lai-a master ngah ina, a uk khat hi maw. Zi a nei ciang ahi zong mate, khawl cip, mit cip. A tua bek hi lo model dangte ci mai ni. Ahi zong, music uk lam ahi zong, tampi tak ei mi sungah maw ka phawk khak le, tawmci khat ka gen nop khat ah, hih dana tawmci khat i minthan khit cianga zi nei maw, pasal nei maw, ci i om cianga i khawl, i tan mei hi leh i mitcip zel pen tua pen na mahmah pammaih sa mahmah ing. Tua khat, hi thei leh hong zom suak un. Gentehna kei bang hi leng tun ka tangval lai-a taekwondo sin kai ve. Zi nei. Zi nei ina, nau neih tawh thuah to baih vet lo maw. A ianga a hamsa tawh, a hamsa zong ina i ukna khat hi ei ci a tawp dong. A tawp dong tun. Tuni ciang dong, bangci dia, mei bang hileh tangtang lai maw. Hin mailam ah zong tan, thi sanga Zomite a di tan semsem sawm lai ing maw. Hin tua khat, thapiakna Zomite sungah i ukna khat ahi zong, zi nei zong, pasal i nei zong, mitci papa kei ni maw. Tua khat thang pe nuam ing. Tua khit ciang khat kong gen nop a, taekwondo lamah mate. Taekwondo lamah pen, kong gen nop lai-ah khangnote pen taekwondo neu kum 5, kum 8, kum 8 khawng ciang taekwondo sinsak ding maw. Kei khangnote ka thapiak nop, nu le pa tung zong ka thapiak nop maw. Kum 8 khawng pana, kum 10 pana taekwondo sinsak ding. Kum 10 le kum 5 ciang ci mai aw. Kum 10 le kum 5 ciang cianga amau, taekwondo man ta ding ai ve. Taekwondo zo ta di. A kum uh cing nai lo. A ianga a zo hi ta maw. Tua khit cianga boxing lam lutsak di. Boxing lam lutsak lele, boxing lamah pen hih kitupna, hih cu ai liana kitup pen taekwondo a sin ngiat a boxing tumte nasia mahmah e. Nak khauh lua. Hih boxing bek lut ziau ina a sin tawh nak kikhai lua. Tua hi cianga ken kei ka sinna le boxing lam tawmcik ka etkakna tawh ka muhkhiat, i tate, i nu i pate, i nu i pate na mate, naupangte mailamah kong gen nop ah kum 8 kum 10 sang, amau zong sang a paipai e, a yang subject bata khat a koihsak ding e maw. Hih taekwondo lam maw. Tua khat hileh hoih sang. Tua hileh taekwondo bek lian cianga leitung a hauhna om lo e maw. Taekwondo bek cianga leitung a hauhna om lo. Taekwondo bek hauhna om lo ka ci cianga taekwondo pen master na ngah khit ciang khawl lel di maw. Khawl lel ding inah boxing lamah va tai o. Champion ngah inah leitung level ve. Nang ut le ut kei le cin a hau hi ziau maw. A hau hi ziau. Hauhna la hi, minthanna hi la hi. Hau le cin na nu na pa a lungkim ziau. Leitung na nu na pa na lungkimsak nak le bangmah Pasian zong a lungkim hi ziau. Tua hi cianga tua mahmah thang pen om ing maw. Taekwondo pen hauhna om lo hi ci lo ken. Hauhna zong om in, ahi zong inah hauhna bulpi taktak pen, denga ka gen dan mah, taekwondo sin ding, taekwondo sin khit cianga boxing lamah lutsak ding. Tua hileh taekwondo sin khat pen boxing a lut cianga a khe hoih lua e, nak hoih lua, lauhuai, siam citak siam, khauh citak khauh, a pau a maw. Tua hi cianga tua khat thang pen om ing. Pawlkhat in pen nang tua le taekwondo sin khin a boxing tum ve, ong ci kha ding ai ve. A yang kei cianga kum 34, kum 35 boxing bang ci sin nawn di. A sin ding hi nawn lo kote ciang. Mi khangthakte pattah to ding maw. Khangthakte koi ciang ut, koi ci ding, tua ciang ding ko. Tua hi cianga a sin nuam om le, taekwondo a sin nuam om le lampi hong honsak thei. Boxing a tum nuamte a om le boxing zong lampi hong honsak thei maw. Tua khat kei lam pan a tomcing inah hong gen ing ei maw. Lungdam mahmah ei. Ena, tuni bang a diak inah U Zaid in amah hun manphate i kiangah hong pia hi man lungdam mahmah ung inah. I podcast pen kei a ding bang zong thupi maw. Bang ci le kei zong nidanga pen banga tuat kem ci le hi taekwondo ci kong boxing ci kong kung fu a tawmtawm maw hi dan a siamna limlim pen mi tawh kilai ding, mi tawh kitupna ding ci a ngaihsun ngei khat ka hi a. A hang na tuni hong genna tungtawn le kei nidanga ka zak, banga le ka kanna tungtawn pawlkhat ka theihte pen tuni bang ia, master a zo khin mede, master hi taekwondo master a zo khin U Zaid i genna tungtawn inah a confirm maw, confirmation bang ngah kik kik bang hiam ci le kitupna hi peuhmah lo inah kikepna na hi zaw maw, kikepna na hi inah lungsim kikepna dinga diahna a cih mah bang kei bang ka lungsim khoih deuh maw. Ena a khauh gega khat pen a wa teng a tun uh cianga hong zaw lian uh e, hong zaw a lungsim hong nem uh. Ena tua hi inah ciang pilna khat peuhpeuh pen master ciang tung limlim cih pen zong a tawm hi lo maw. Bang hiam ci le siamna khat peuhpeuh pen a tawp dong zuih suak ding zong haksa mahmah hi inah U Zaid i hong thupi sa ung inah tua ciang inah a diak inah tuni podcast hong ngai khat inah phattuamna ngah ngeingei uh teh cih kei ka muhna pen bang hiam ci le a diak inah dinga U Zaid i cih dan inah nau ei bang hi le, bang a le khantohna i cih cianga sum le pai hauhna maw, pilna siamna neihna pen khantohna hi mah. A yang khantohna taktak i teh ciang inah amau Mikang gam khawng ahi zong inah hih khangto cih a khantohna a teh uh ciang inah cidamna a khangto uh hiam, khutsiamna a khangto uh hiam, pilna siamna a khangto uh hiam, neih le lam a khangto a vek a en uh e. Ena ei a khat bek hi lo maw a et uh pen. Gentehna i pumpi bang hi le i bil bek hong khang veva le pen kikhangto hi lo ding maw, tua pen dam lo hong hi ding e. Tua hi ciang inah amau pen hih ciam mai hih Singapore dikdek bang a diak a kei bang lamdang ka sak pen nitak lam nai 7 nai 8 kim a bang pen tai, a tai ngiat um uh e, tai na a hon hon a mi 100 200 ci tai uh e. Cidamna lam zong pen hih sum le pai hauhna pilna siamna lamah a khantoh mah bang uh a pen hih cidamna zong na mangngilh lo uh e. Tua hi ciangin a diakin a khangnote bangin a khang, a diakin a khangnote ci sangin a kum hih Mikangte bang taekwondo bang hi le kum 6 kum 7 bang sin lel ta uh e. Naupang keukeu nong sin uh mah. Tua pen amah i ci i sa ki bang a le kipek e ci exercise kibawl e cianga pen i cidamna tawh hong tuak to mah. Tua cianga thu i ngaihsut cianga zong i thu ngaihsut nang manlang e. Nang sem. Tua ciangin a diakin lai bekbek ai kei leh tua bekbek i cih sangin ah, hih cidamna lam tawh kisai na tonpihsak leh na tate pen hong mazang zaw ding maw, bang a le, amau i masuan a pen hong, bang a le, amau i tupna sawmna le nang i deihsakna hong tung zo zaw ding hi. Nang i deihna bek na paipih leh pen khat lamah hong khang veva le khat lamah hong kiam leh pen lem tawn lo ding hi maw. Tua ahih manin ah hih taekwondo lianlian bang pen lungduaina zong hi a, cidam nading zong kisam mahmah. Tua ciangin a diakin a tun gam khangto khawngah mi hoihna a tam a, siatna hong tam semsem. Ei le i kikep nading mahmah zong i kigin kul e. Ei le i kikep nading i kikep kul. Sak ve maw. Ei le i kikep nading i kikep masak kul e ci a, kikepna zong tampi tak thupi ding hi ci zong hamphatna tampi tak ngai ngum ngei. A diakin ah Malaysia ahi zongin ah, Aizawl lam ahi zongin ah, US lam khawngah zong om khia lua maw, om khia lua in ah tua zong phattuamna ngah ding um. Tua ciangin ah kitupna boxing lam a ukte in zong hih tungtawnin phattuamna ngah ding um. A diakin ah Malaysia omte khawng ahi zongin e, a ukte in ah koi tengah sin ding, okay. Ya, u zai dei khiang kidong thei ding. Tua leh siam khin leng, okay, ei bang perfect kisa ta maw, siam kisa ta, kei leh kitup dingah kiging ta. Tua hi leh, ready ta hi leh, bang koi tengah zom ding maw. Tuate khawng zong u zai din lam hong lak thei ding e. Ina amah zong pen, ya, dengah cin na hampha kisang a cih mah banga. Aman a mi nei ina a tum thei ding, ei mite om pen, amah zong khangthakte a deihsak mahmah khat ahi ciang nang a ding pen gen ding pen haksa hong sa het lo ding ahi ve. Amah zong lawp khia lo ding e. Tua hi ciangin ah nang in zong na lunglut leh tu pan kipat kitup kipan ding na hi zong mede, boxing lam kipan ding, a sin kipan ding lang, i sinna ding koite a sin leng hoih a, koite a sin leng ina ei a ding khantona om a kipan mede, ei le ei a i zot tawm sangin ah, a ma dawksate kiangah mede, a ma paite kiangah i dot ding zong pen hong thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin ah hih Vuiva podcast hong etsakte tungah zong hih boxing lam tawh kisai, taekwondo lam tawh kisai zong ina theihnop kician khawng zong i deih leh mede, koi tengah sin ding, koi tengah hih ding. Tua leh hih bang phattuamna om ding, kinungta thei mah ding maw. I thei dengah cin a kinungta thei lua hi, phattuamna om lua hi. A mi kim in a theih huai hi a cih mah bangin ah i theih beh nop leh zong, ko ka post ciang uh zong mede, ka post ciang uh zong ina i theih tawp ina hih video hong en khate in zong a theih beh nop leh message te zong, WhatsApp te zong, comment te zong ina hih u zai dei tawh kizom nuam ve ung aw, koici contact ka ngah thei uh tam ci hong dong un. Ama contact pen ko hong khak thei ding hi ung maw. Cih zong ko hong gen phapha nuam ing ina. A diakin a tuni hun hong pia u zai dei tawh lungdam ing ina. Mailam ah na ngimna na tupna mede ding a movie lam a kipan i minamte sungah nang i deihna, deihsakna, taekwondo lam tawh kisai deihsaknate zong hong tangtung ngeingei ding hi maw cih zong ko i Huiva Innkuan i thungetna hi ina. Mailam ah zong dengah cin a kitum ding nam hi nawn lo ei. Tua mah ina sang thupi khawng mede dengah sang hon thei ning Pasian lampi hong pia ta maw. A sang ko pai leitung bup i level i theihpi a, leitung i theihpi a, a sang hong thei di, hong thei ta ding hi man ina. Hih taekwondo lam tawh kisai zong mailam ah ei zong i sem khawm ahi zong mede. Mailam ah sang limci hong ina, Zomite sungah zong taekwondo lam tawh kisai leitung i theihpih certificate te kipia mede. Tua dan om hi cih pen hong kitheih ding zong pen tuate pawl hi i minam itna i lah nading te pawl maw. Ina i theihna i siamna tawh lah ding ina thatang kei tawh ai kei leh i kam bek tawh i gengen pen hong hi tak lo. Ina ei sungah bel kizang thei. Ai a minam lakah hong theih nading uh pen i sepkhiatna hong kul e. Tun sepkhiat theihna lampi khat hong mah hi man ina angtang mahmah le thupi sa mahmah cih zong gen behbeh nuam ing ina. Tuni ko kihona sungah zong mede kilawm lo kammal ka paukhiat zong maisak un la. Mihing pen i deih zong kibang lo thei mede, i duh zong unau khat zong i deih i duh kibang lo hi man ina. Tuni ka paukhialte zong hong maisak un la, ka genkhialte hong maisak un. Hoih na sak lohte uh zong hong gen un la, hong hilh un. Bang hang ciah hih Huiva podcast pen ko a hi lo a nang a zong hi maw. Minam a ding ina khantohna khat le nih, phattuamna khat le nih om leh ci a i hanciamna hi man ina a kipuah toto dingte hi hang. Tua hi man ina mailam ah semkhawm ding. Tua ciang ina Huiva podcast bawl nading ina a van tuamtuam mede mailam ah meitangte a kipan mede decoration tuamtuam, a mun tuamtuam ah tua ciang ina a diakin i guest te mede, i guest te zong ina i lungdam kohna zong mede mailam ah tampi tak ina gelna nei hi hang. Ina amau pilna siamnate sih lo ei kiang hong pia ina ei a information tampi hong share ahi man ina, mailam ah Huiva podcast nasep mazang zawh nading le sep zawh nading khawng in zong nunga hong khakte tungah zong lungdam mahmah ung maw. Hong kihel ung, ko pek khat pek nih tawh hong kihel ung ci a hong khakte tung lungdam ung ina mailam hong sep toh behbeh ding mede. Nung ina Aizawl i va zin a, Huiva Innkuan pan ina neih bangbang tawh ka va zin uh a. Tua ciang ina Singapore ka va pai uh a. Tua hi na mailam ah zong ei mite ei na khat thuman pha khat i pia nuam zong a pen a sum le pai mah hong kisam e. Ina a kihel nuamte zong ko huhna zong cih pen huhna zon tawh kipan nuam lo kipawlna khat ka hihna uh tawh kizui ina a huh nuamte leuleu pen zong ka nial kei uh hi maw. Nial lo hi ung. A hiang huhna bel zon sawm kei ung cih tua zong tua tawh kipan ka hih manin a kihel nuamte zong hong muak mahmah ung. No tawh na sem khawm nuam ung cih zong hong gen behbeh nuam ung ei. Ina tuni podcast a hih ciang tawh hong khawl bawl hi nung ina mailam ah zong U Zai Dei tawh zong kiholim zel ding hi ung mate. Hun ngah sun kiholim zel ding hi ung, hih lam tawh kisai ina tuni i gen khak lo zong amah ding a cin a gen ding hi leng a nai sawm a sawt ding ina a hiang ina mailam ah khat le nih ina zom toto ding hi hang cih zong gen behbeh. Tu hih ciang video nung etsak zong pen ko lungdam hi ta ung ei guai. Ina nang zong hih video pen taekwondo lam lunglut cih zong a thupi hi ina tua tawh ko i tuni Huiva podcast hong khawl bawl hi nung ina mai podcast ah cidam in kimu kik ni cih tawh tuni podcast hong khawl bawl hi nung ina lungdam mahmah ei leh. Lungdam ei. Lungdam ei leh.